ДӀадаханчу бӀешерийн 80-чу шерашкахь Россин юккъерчу кӀоштара цхьана гӀалахь эскаран декхарш дӀадала хьажийна нохчийн ломара цхьа жима стаг. Эскаран декхар кхочушдан дезачу гӀопе дӀа а кхаьчна, паргӀатваьлча, кхеран туьпанна садоӀийла цӀа чу ваьлла цхьа эпсар нохчо. Салам делла, керла веана нохчо муьлхарг ву шух аьлла, хаттар дина. Со ву аьлла, дуьхьала а вахана вистхилла керла бӀаьхо. Стенгара ву, мичара ву, муьлхачу тайпана ву бохуш, хеттарш а дина, хӀара декъалвина, дӀавахана иза. Цу дийнахь дуьйна керла бӀаьхочуьнца цхьа ша тайпана башха гӀиллакх лелош хаавелла и эпсар нохчо массарна а. Эпсаршна а, инарлашна а ша юкъахь волуш, хӀара улло нисвелча, цхьа ша тайпана хийцалуш, гӀайгӀане хуьлуш хилла иза. ХӀума кхоллучу доккхачу цӀа чохь эпсарийн сонехь шаьш хержина Ӏаш доллуш, хӀара жимха чуваьлча, дегӀ нисдеш дӀа а хӀоттий, и охьахааллц ур-атталла охьахууш ца хилла. Цу балхах шекваьлла, цецваьлла, цхьана сарахь цуьнан белхан цӀа чу а вахана, хаьттина цо: «И хӀун ду те ахь шеца лелош дерг? Ша биснарш санна, могӀарера салти ма ву. Ша воцург кхин нохчий ма бу вайца. ТӀекхиавахьара ахь ша шеца лелош долчу гӀиллакхашна», — аьлла. Дуккха а ойла еш Ӏийна, лаьтта бӀаьрзаш шен бӀаьрг ца айбеш, гӀийлачу озаца жоп делла нохчийн эпсаро: «Ас хьо мичахьара ву, муьлхачу тайпана ву аьлча, ахь хьо дишни ву элира-кх. ХӀинцачул 20 шо хьалха аренан тӀе талла баханчохь ларамаза кара герз а даьлла, тхан декарх шун тайпана цхьанна валар нисделла, чӀир ю тхо хьаьрчина». Махкана гена валарх, эпсарийн даржехь хиларх, нохчийн Ӏедалехь сан бакъо яц шун тайпана нах болчохь хецна лела. Дала оцу шун веллачун гечдойла олуш, букъ тухуш дӀахӀоьттира иза. Ма хаза хӀума ю-кх нохчийн гӀиллакх. Махкана генахь гӀел ца луш, дарцехь шел ца луш, цӀергахь дагац и, балано агац и.